Kuv rov qab tham ntxiv na yom, pas tas kuv hais li ntawd tab sis mas kuv yuav muab sij hawm rau nej, muab sij hawm rau nej li os peb lub hlis na, peb lub hlis nej pab share pab kuv like daim video, kuv yuav muab daim twg kuv mam xaiv tias kom nej pab share thiab pab mus saib kom txog 100,000 view es kuv yuav los caij ib tug lauj kaib dib xab qab qus ntawd rau nej. เจ้าว่าไปในนั้น แต่ว่าข้าพเจ้าจะมาวัน ข้าพเจ้าจะกำหนดให้ 3 เดือนเนาะ ให้หมู่เพื่อนทุกคน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนเนาะ ให้มากดไลค์กดแชร์ให้ถึง 100,000 วิวเนาะ ภายใน 3 เดือนนี้ ถ้าว่ายังบ่ฮอด 3 เดือน มันฮอด 100,000 วิวก็แล้ว ข้าพเจ้าก็จะมาแจกเลยเนาะ แจกต่อเสื้อไก่ป่าตัวหนึ่งให้นะ ตัวใดก็ได้ แต่ว่าตัวที่ข้าพเจ้าจะเลือกเอามาแจกให้พ่อแม่ประชาชนทุกคน ผู้ที่ฮับมัดไก่ต่อเนาะ ผู้ที่บ่มัดไก่ต่อนี่ ข้าพเจ้าก็จะบ่เว้า แต่ว่าขอให้มาฮับมาซูม มากดไลค์กดแชร์นะ Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Tag kis no ces kuj yog tias kaj ntug lawm thiab yom. Kuv coj peb tuaj pub qaib thiab tuaj mus saib cov pub qaib uas wb cais thiab seb uas nteg qe tau li cas tau li cas. Wb teeb ze rau nram uas lub laj quas nyab no. Wb cais rau ntawm no ces wb teeb rau nram uas lub laj quas nyab no, tab sis mus saib saum ze seb uas puas tau puag thiab puas nteg tau tsawg lub thiab tsawg lub. Es yog tias nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nej nug nug tias wb cov qaib wb muag li cas rau li cas no, wb yeej cais xib qaib qus zoo zoo los mus na. Cais cov xib qaib qus zoo los mus tiam sis mas nej kuj nug nug ob peb tug, nej kuj tseem tsis tau hais tias yuav thiab yom, nej kuj nug tias li cas tus nqi li cas xwb. Yog tias nej xav yuav tiag no ces nej, kuv twb looj clip ua ntej kuv tus npawb xov tooj thiab chaw nyob yom rau nej tas lawm. Nej tus twg xoom cais tiag tiag ces txog xyoo tshiab no na, es yuav coj mus cuab uas cov qaib qus tej thiab no ces nej hu tau na, nej hu tau thiab nej nug tau thiab, wb xa rau nej txhua lub teb chaws uas nej nyiam tau na. Yog tias nej muaj siab yuav tiag ces nej sau ntaub sau ntawv rau hauv YouTube no los nws tsis tsaug ncua ces nej hu kiag thiab nej sau ntawv tau tos es kuv mam teb nej tau thiab sib tham, hu kiag sib tham tau hais tias yog tias koj toob kas yuav tiag tiag los tsis toob kas yuav, yog koj xoom cais tiag tiag no ces hu kiag tuaj tias kuv toob kas yuav tus no, kuv nyiam tus no na no ces wb muaj phoob xa rau nej na. Ces tej no ces peb pais saib pub tom lub uas laj quas nyab tom no, wb ua lub laj quas nyab tom no thiab yuav pub nyuj thiab ces wb ua tom no pub nyuj thiab ces wb teeb uas ntsis qaib rau tom no, teeb ntsis qaib rau tom no ces nrog peb sawv daws mus sib cog mus saib na, sib cog mus saib seb cov poj no nws nteg tau lub tsawg lub qe thiab puas tau puag li cas, nws hnub daug li cas lawm mas yog rau nej saib. Yog tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej muaj siab saib, yog tias muaj ib daim clip nej saib txog li, yog tus twg nkag support cov Hmoob thiab cov Nplog, kuv mam hais lus Nplog rau hauv yom. Yog nej saib muaj ib daim clip txog 100,000 view kuv yuav los caij ib tug qaib dib rau na. Tab sis mas yog koj los nkag los saib lawm ne koj yuav tsum sau ntawv rau hauv kom kuv pom muab nej cov npe na. Yog li ntawd kuv tau hais lus Nplog ntej yom. ถ้าว่าผู้ใดเข้ามาสู่คลิปของข้าพเจ้าเนาะ มีคลิปหนึ่งที่ไก่ต่อเนาะ ไก่ต่อกับเสื้อไก่ป่านี่เนาะ ดูฮอด 100,000 วิวเนาะ แล้วข้าพเจ้าจะมาแจกไก่ต่อผู้หนึ่ง ไก่ผู้โอ ไก่ต่อผู้หนึ่ง ผู้ที่ข้ามเลยเนาะ ผู้ข้ามแล้วเนาะ แล้วขอแชร์ ขอกดไลค์ให้คลิปนี้หรือว่าคลิปใดก็ได้เนาะ ฮอด 100,000 วิวแล้วข้าพเจ้าจะมาแจกไก่ต่อ เสื้อไก่ป่าตัวหนึ่งให้ทุกคนที่เข้ามาสู่คลิปใดคลิปหนึ่งของข้าพเจ้า หรือว่าคลิปนี้ก็ได้นะ แล้วข้าพเจ้าจะมาแจกไก่ต่อ ไก่ต่อ ไก่ผู้โอนี่นะ ผู้ที่ข้ามนี่เนาะ แล้วถ้าผู้ใดมาสู่นี่ต้องเขียนคอมเมนต์ด้านลุ่ม ให้ข้าพเจ้าฮู้ เขียนชื่อไว้ เพราะว่าข้าพเจ้าจะมาเลือกผู้ที่มีโชคที่จะได้รับไก่ที่ข้าพเจ้าแจกนั่นนะ แล้วก็มีแต่ส่ำนี้เนาะ Ces muaj li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws peb mus saib, ข้าพเจ้าจะพาไปเบิ่ง Kuv rov qab tham ntxiv na yom, pas tas kuv hais li ntawd tab sis mas kuv yuav muab sij hawm rau nej, muab sij hawm rau nej li peb lub hlis na, peb lub hlis nej pab share pab kuv like daim video, kuv yuav muab daim twg kws mam xaiv tias kom nej pab share thiab pab mus saib kom txog 100,000 view ces kuv yuav los cem ib tug lau qaib dib xwb qaib qus ntawd rau nej twg los kav liam. Tab sis tshuav kom daim video kuv hais ntawd nej pab share kom txog 100,000 view thaum twg ces peb lub hlis xwb, kom nws peb lub hlis xwb yom, nrog peb lub hlis lawm ces kuv kuj tsis cem lawm thiab. Yog tias peb lub hlis nws txog kiag lawm, yog tias nws tsis tau txog peb hlis nws twb txog tej haj yam zoo es kuv mam li los cem kiag rau peb sawv daws. Li ntawd kuv tham hais Nplog yom, เมื่อกี้นี่ข้าพเจ้าว่าไปในนั้น แต่ว่าข้าพเจ้าจะมาหว่าน ข้าพเจ้าจะกำหนดให้ 3 เดือนเนาะ ให้หมู่เพื่อนทุกคน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนเนาะ ให้มากดไลค์กดแชร์ให้ถึง 100,000 วิวเนาะ ภายใน 3 เดือนนี้ ถ้าว่ายังบ่ฮอด 3 เดือน มันฮอด 100,000 วิวก็แล้ว ข้าพเจ้าก็จะมาแจกเลยเนาะ ไก่ต่อ เสือไก่ป่าตัวหนึ่งให้นะ ตัวใดก็ได้ แต่ว่าตัวที่ข้าพเจ้าจะเลือกเอามาแจกให้พ่อแม่ประชาชนทุกคน ผู้ที่ฮับมัดไก่ต่อเนาะ ผู้ที่บ่มัดไก่ต่อนี่ ข้าพเจ้าก็จะบ่เว้า แต่ว่าขอให้มาฮับมาซูม มากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เอา ก็มีเท่านี้นะ Ces muaj li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws no, peb mam sib ntsib dua, thov kom txhob sai 100,000 view daim video uas kuv yuav ua no los tau, ho daim kuv yuav muab tso sib sab tom ntej no los kuv mam muab tso rau peb sawv daws tau saib na. Peb mam sib ntsib dua, thov kom ib tsoom phooj ywg nej pab kos like kos share kom ntau 100,000 view, sai sai tus twg toob kas xav tau no los kuv mam cem rau nej sawv daws na. Es nej los ces txhua tus yuav tsum sau comment rau kuv thiaj pom qab muab nej cov peb yeej mus sau na. Li ntawd peb mam sib ntsib dua. ถ้าผู้ใดเข้ามาสู่ในต้องเขียนคอมเมนต์ใน รับรองข้าพเจ้าจะฮู้เอาชื่อเนาะ เอาฮู้เอาชื่อเจ้าเนาะ เอาเขียนไปอันเซ็นเซอร์นะ นี่เด้อ Na, ib lub zes ntawm no nws yog tshwm tab tom nteg tau yog plaub lub qe, ob plaub, tshwm tab tom nteg tau plaub lub qe. Es yog leej twg xoom cai nej xav nyiam cov xib qaib qus zoo zoo no, nej kuj pab xav xav nqa kuv thiab na. Lwm hnub dag tau li cas no los kuv muab qhov cem los kuv mam muab cem los vam rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub no ces nws muaj plaub lub, nws yog peb tug poj diam, wb cais no yog peb tug poj diam tab sis mas ib tug ces nws nteg tau hav zoov ces wb nrhiav tsis pom. No plaub lub qe tias nws tseem nteg ntxiv, nteg ntxiv seb nteg tau tsawg lub. Ces li ntawd peb mus saib tom lub tshiab tod. Ib tug no, ib tug puag ntawm no. Tus ntawm no mas puag los sub, mas mus saib cas tiag, qaib tej lam tag qe rau saum cov quav nyab no ces ho lam tsuj thiab. Tus no na, tus poj no ces nws ho tab tom puag tom tes thiab. Ntshai thiab tom tes thiab. Puag tsawg lub qe ne. Tom tes thiab. Tus poj no tab tom puag na, nws puag li uas plaub, kaum tawm lub qe tej los yog tsawg lub qe. Tom tom no ces tom tes ces muab mus saib tsis laib hauv. Tus no tab tom puag ne, leej twg nyiam qaib dib xiab qaib qus npaj yuav coj mus tu kom loj, coj mus cuab no ces thab ham wb tau na, wb tseem muaj ob zaj twb dag ua ntej lawm thiab, tab sis cov no mas cov wb cais thaum no thiab. Tom tes thiab, tom tes mob thiab. Xab tom tes mus saib tsawg lub qe hauv ne. Yog tias nej leej twg xav tau no ces yog nej los saib kuv cov clip no, nej tus twg los nkag los saib lawm ces nej sau ntawv rau hauv kuv thiaj paub muab nej npe coj mus sau cia. Hnub ib ob hnub no yog tias kuv ib daig tsawg daim video los li lauj, daim twg los kav liam lauj, tsuas kom nws nce txog ib xees view los ces kuv uas yuav los cem kiag uas ib tug lau qab dib nws qua lawm na, nws lau qab dib qua thiab xab qaib qus ntawd. Txawm nej tsis nyiam los kav liam, tsuas kuv cem tus twg muaj hmoo kuv cem rau ces nws uas txais mus xwb na yom. Ces tus no ces tab tom puag tus poj qab dib no, nkauj kawg thiab. Lawv mus saib tom lub sab hauv seb nws ho nteg tau tsis lub thiab puas tau puag li cas na. Ntawm nej tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj peb mus saib tus sab hauv seb. Lub sab tom no, lub nyob sab tom no tiam sis mas nce li cas mus thiaj laib na, seb uas puas tau nteg rau saum no. Teem cov no rau. No ces yog tab tom nteg tau peb lub, tus no tab tom nteg tau peb lub, ib tug puag, ob tug tsis tau puag. Tus lub no ces nteg tau peb lub, peb lub na, cia seb uas nws puas los nteg cas ntxiv lawm. Ces cov xab qaib qus xab qaib dib zoo xwb na. Tib tus lau qaib qus zoo nkauj nej nyiam xwb no na. Ces peb los sib ntsib no xwb ne tsoom phooj ywg sawv daws. Ua cov nkaus muaj mob luaj thiab, muaj mob, mob nkag zog tej no xwb. Muaj mob coob kawg li. Ces ua tsaug rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nej los txhawb nqa kuv ua no yom. Yog tias tom ntej no nej txhawb nqa kuv mus khi twg kuv mam muab tso rau no es nej pab txhawb nqa kom txog ib xees view ces kuv los cem kuv ib tug qaib dib es xab qaib qus ntawd rau nej. Nej tus twg nkag los hauv no ces nej tsum sau ntawv comment, nej tsis sau ntawv dab tsi los nej sau kom kuv pom nej cov npe na yom, kom kuv pom nej cov npe ces kuv paub muab coj mus sau cia ces txog hnub uas nws tes li ib xees view los ces kuv thiaj zoo los rho nej cov npe seb tus twg yog tus tau na yom. Kuv mam li coj los rho ib qhab zuj zus ib qhab zuj zus los kom kawg seb yog tus twg yog tus yuav tau tiag tiag li ntawd na. Es ua tsaug nej sawv daws los pab los txhawb nqa kuv na, peb mam sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg sawv daws.